Nai hrawnghrang cu dawtnak kong lawng te kan chim i naite inn luh thlacamnak zongah kan chim, kan hnu zarh zong kan chim, tu zong kan chim. Pathian dawtnak kong chim lawng te ka hmang ve keimah zong hi. Tuchun cu Pathian thinhunnak ṭih a rak nun khawhnak kong ka chim ve cang lai. Mah cucu Rom a ngan pa pakhat kha si lai i Rom a ngan pakhat cu kan hnu ah tlawmpal ka chim cang bantukin mithiang Paul nih hin ca a ṭialmi Baibal ca tampi lakah Corinthian, Thessalonian, Efesa, Colossian kan timi vialte lakah khin ai lawmhnak bak a ṭialmi khi Philippi kha si. Cun a dang tete pawl zongah khi innchungkhar kong cawnpiaknak khi um pah. A cheukhat ka Khrihfabu nih an buai tukmi Pathian kong a si tawn. Theology tiah an ti lengmang mi kong kha si tawn le minung tampi nih cun a konglam ṭha te rel lo i a sining kong theih lo ahcun nu nehsawhnak tin hna zongah Paul bia cakuat khi hman khawh a si i second coming a si colh la ti zeihmanh ṭuan huam lonak te hna zongah ai lakmi an um i a phunphun khin an i lak khawhmi khi an si hna. Cu chungah cun fiang bik in a chimmi cu constitution ti bak an auh. Khrihfabu pakhat ai hruainak hnga dingah fiang tein hruaitu nih an theih i member an hruainak hnga ding an i tlaihmi khi bylaw kan timi phunghram kan timi pi khi a si i Pathian kan biaknak hnga ding caah hin phunghrampi hi Rom hi a si tiah mifim mi hna nih an ti i Rom a ngan pariat lebang khi cu Mount Everest an ti tiah khan ka rak chim cang. Tuchun cu a ngan pakhat a hme hleiriatnak khan ka rak thok te lai. A ngan pakhat a hme hleiriatnak khan ka rak thok lai i Pathian dawtnak kong si ti loin Pathian thinhunnak kong Paul nih a hmuh ning le a cangmi kong kha a kan cawnpiakmi si. Pathian thinhunnak cu hi vawlei cungah hin a tlung ve taktak a ruang cu amah mui lonak keng in a sermi minung hna pawl nih khan zeihmanh zumhnak kha an thlau i mumal ngei lo khua an sak tuk caah the wrath of God. Today we are going to talk about the wrath of God instead of the love of God. Pathian thinhunnak a tlun tikah hin zeidah a cang tawn timi kha fianter a duhnak ah pakhatnak ah hika zawn i Roma ngan pakhat a hme hleikua in 20 kan rel si ahcun ka van rel ta la mu. Roma ngan pakhat a hme hleikua in 20. Minung cu Pathian kong hngalh khawh a simi thil hna kha Pathian hrimhrim nih fiang tein a hmuhsak ko hna nain an hmuh duh lo caah dan a tat hna a ti. An hmuh duh lo caah dan a tat hna a ti. Hi vawlei cungah hin Kannih zong nih Paul nih hiti lengmang in ti hlah u ti a kan duh i kan ruah ding herhmi cu mi phungchim a ṭhat lawngah Pathian ka hmuh la ti lungput in um ti hlah u ti kha cawnpiak duhmi hna si cang. Zeicahtiah nal profet zong kha an vak tuk lai. Phungchim thiam kha an tam tuk lai. Cu phungchim thiam chungah khan ani a chimmi a ṭha deuh, ani a chimmi ṭha deuh ti ruangah lungṭhat tuk le lungthawh tuk mah lawnglawng kha i tim hlah u. Ani a chimmi phungchim a chia tuk, ani phungchimmi a ṭhat lo ruangah ti i lungdong zong an um hlah u. Zeicahtiah Pathian nih hi vawlei cungah hin mi hmurka lawng bak hi si loin nifatin te na hmun na ṭhut na tonak in khua na cuanhnak pi hin Pathian zeitluk dah a lianngan ti hi nifatin te an cawnpiak ko hna ai ti. Fiang te a chim lengmang ko i ti. Pathian kong a zatawk te a thei cang mi nih cun mama lawng kha ei lengmang ti lo rawl hak kan ei ve hau cang timi ah ai telmi cu na hmuh na tonmi na mit in na hmuhmi na hna in na theihmi vialte nih khin zeitluk dah Pathian hi a lianngan ti hi an hngalhter ve awk khi a si ko caah kei cu Pathian bia chimtu ṭha pei ka ngei lo cu kei cu cutin pei cuka cun pei ka si cu ti i PC nih Pathian hngalh lo kha Bawipa nih a ngaithiam hlei lo i cu ruangah kha bantuk ruang i daithlang i a ummi nifatin ten nunnak le sermi thil vialte zoh in Pathian dawtnak a thei chin lengmang mi an si lo i Pathian he ai hlat chin lengmang mi an si si ahcun an cungah dantatnak a tlunter ve hna tikah hin Bawipa hi mawhchiat awk pakhat hmanh um lo ee a ti. Kha Pathian a lianhngannak kong cu kan chim i zeilo kha van kan piahpiak ta. rock source tlang cung i American ram kam ma kan umnak ram te a ummi te kha kan van zoh hna hmanh la mu. Zeitluk in dah khi tlang khi Tuzing cu mihi thawngṭha ka chim lai caan vawlei cungah khuaruahhar a si bikmi thil pawl vialte ka zoh hna la a tam tuk leh pek le chim cawk ding si lo lam hi te ka van i thim ruang cu kan theihmi kan kan nau le zong nan theihmi hna si la. Do you know this one? Have you ever seen? Na hmu bal lo te. Atu khi cu khi tlang nganpi lungpang nganpi cungah khan an president minung pali an sui hna. An president minung pali an sui hna i a pakhatnak an suimi hna cu zoh hmanh ulaw nang le kei cu hmanthlak edit tuah hmanh kan thiam lo cu mu. Tuzing hlei ka zohmi le bang cu minung nih a sang taktakmi hlei an tuah i zeitin hlan tuah khawh hnga tiah a tang ka van rel le minung nih ṭheng le zeilo te pawl khan hleidonh te pawl khan sa tuah awk a ṭha lomi si a tangah le hor thukpi tiva si tikah khan ai te hman tuah awk ṭha lo ti le zeitin hlan tuah an ti le helicopter nan an sak cu vancung zuan bu khin cu hlei cu an tuahmi si ti me khi khi kum saupi khi ti si khawh nak hnga ding ca Pathian nih a rak ser cang i a ser cang hnu ah khin American ram a rak hruaitu hna Khrihfa ṭha hna chungin a pakhatnak i an suimi khi George how say who is the first president of America? George Washington si le hi American nangmah le keimah atu i lam te hna an tuah cia dihmi, apartment te hna an sak cia dihmi, dawr te hna an tuah cia dihmi, zalong te kan tlon len ve i chel caan ah max i hruk u ti zong kan hei duh pah lo. Ma di khawh cun chel caan ah speed limit luan hlau ti zong kan hei duh pah lo. Kan duh paoh kan tlon khawhnak ding a rak thok hmasa bik tu a hmasa bik president khi George Washington a si. Mah pa nih hin Kuluni raldohnak vialte pintit te hna rak dawitu British te hna rak dawitu hna vialte ramchut a duhtu vialte hna kha ral a tukpi hna le American ram kha a teipi hna ruangah hika rampi hi state 13 thok in United States timi hi a rak chuah hmasanak kha si. Cucu hi pa hi cu kan pa bik si ti an ti. Cu pa nih a chimmi bia cu England kut in kan luat hi zalong tein kan duh paoh kan nung cang la tinak si lo. There is America tinak khi si lo ee ti. Pathian kut tangah fakpi in kan i dor caan kan phan cang ee, zalong tein Pathian kut tangah kan um kho cang la tiah a rak titu pa kha si. A changtu i an van suaimi khi a president a voi thumnak Thomas Jefferson a si i Thomas Jefferson cu American rampi miluat kan si cang i zeitindah kan i hruai lai ti vialte phung le hram vialte rak ṭialnak hnga ding cu hi architecture phundang kan chim cun engineer, innsak engineer si lo i hruainak tungtlang a rak serpitu hna kha si i cu pa nih cun atu i Louisiana ram khi state 13 hrawng te lawng rak si lio si, mi tlawm te lawng rak si lio ah khin Louisiana khi pintit kut in a rak cawkpimi hna si American ram kha. Cucaah Louisiana state vialte khi muithlaunak Tazeka tu zong khi muithla zeka zei an duh paoh cun Louisiana lawng te deuh kha an zei a ruang cu a hnam rung hei ti bantuk khuacha rian ṭuannak a rak khatmi si cucu an cawk i Khrihfa ram ah an rak thlengtu pa, an hruaitu pa kha si. A pathumnak i pa khi Theodore Roosevelt ti si le Theodore Roosevelt chan ah hin America nih vawlei cung pumpuluk pi sipuayi hruaitu ding tiang i a van phakpitu hna pa khi si le canal ti kha zei si, canal mirang nih timi khi C A N A L khi rili tang i pep khi maw si maw, vawlei tang i cawhmi i pehtlaihnak khi Panama ti i atu i a ṭha tukmi khua in American East le West nitlak lei le nichuahlei vialte ai phan kho i thil i kuat khawhnak i chawh khawhnak a rak tuahpitu hna pa kha rak si. Le tuchun caan ah hihi hmanthlak te theng hi zeidah ka van i thim ti ahcun a khi hmanthlak van zoh bak ah khan Pathian theih khawh a si. Pathian hngalh khawh a si. Cu ve bantukin oi khat cu Sherlock Holmes timi khan nan thei maw ka nau le? Do you know Sherlock Holmes and Watson? Anmah pahnih cu vawlei cung i fimthiamnak ṭhancho atu teihpan fimthiamnak ṭhanpitu si video zong tampi Sherlock Holmes tiin an i zaih lengmang ko khi. Kan ba tuk cang, rian kan ṭuannak ramlak ah kan riak lai an ti. An van riah ṭi lio ah khan zan ah Sherlock Holmes nih Watson cu a thawh le, tho tuah, zan ṭim ah van tho ta tuah, zan ṭim ah ramlak ah kan riak ṭi bal lo hei ti. Zeihmanh kan tuah la zan ṭim ah ti? Van kha zoh tuah. Van cu zoh i Laitlang lei ah khan cun van kha zoh lo zong kan hmuh peng kha mu. Ka lei belte hi kan umnak hi van zoh zong ah hin van taktak khi kan mit nih phan kho ti lo le arfi thlapa hmuh hna har ngai hi aw. Tlang ram Laitlang kan um lio van kan van zoh ah khan arfi khi nan rel bal hna maw hotel? How many stars do we have on the sky at night? Mah kha Watson nih a zoh le Sherlock Holmes nih zeithla na hmuh a ti le, scientifically teipan fimthiamnak, minung fimthiamnak in ka cuanh si ahcun vancung i Pathian nih sermi thil a chiahmi nakin rel cawk lo, rel cawk lo thlapa cu, arfi kan timi cu vawlei bantuk khi si ve ko cu, sinain minung umnak taktak si lo ve, a langpar le ceu kho ve mi kha si zan ah. Mah te hna pawl hi a million a billion an um lai e te. Cu hna pawl cu an i chawk i i pah lo ding te Pathian nih ser tikah hin Pathian sertu zeitluk dah a ngan ti hi ka hmuh e te. Pakhatnak fimthiamnak lei in ka chim si ahcun van ah khin rel cawk lo planet ti bantuk kan auhmi hi a um lai i ti. Atu ah hin planet pahra man hmu pakua dek mah ah khan a rak chim ciami tuan te ah khan cu vialte can um rih lai i ti. A dang thil tete a min phun dang tak te teipan ping pawl nih an auh bantuk hi a um lai ti ka hmuh tikah ti, Pathian mit in ka rel si ahcun ti, Bible cu rel bantuk in arfi ka zoh i ka rel si ahcun khi arfi nih khin zeitluk in dah Pathian thil sermi a rak lianh ngan ti hi a ka theihter re. Vawlei nih nika cu a hel i a ran khawh ning a hel i hel hlah selaw nangmah le keimah chun zan kan ngei la lo. Chun simi kha chun kan si peng la, zan simi kha zan an si peng la. A hel ruangah chun zan kan ngeih khawhnak si rang tuk na ti. Cu chungah cun thi lo lo ding, tlawt lo ding ti le i pah vir lo ding tin a chia khotu Pathian kha si e ti. Thlapa te hna pawl nih rili te hna van ṭhingnak kong te hna kha mino tinṭan ahcun science and religion kong ah voi tampi ka chim. Nin ni chun caan ah cutin cutin ka hmu ti ca hal lengmang le Watson a hawipa nih cun thaizing oh a hal chap rihmi cu nika le thlapa vialte ka zoh dih hna tikah khin atu cu nika hong chuak ti lo i ka hngalh ciami cu zan ah thaizing nika hong chuak lai le khua dei lai e ti. Cu tluk in Pathian thil sermi van ṭhami kan zoh lio ah te a hawipa Sherlock nih kan hnulei ka rak van i mer le ti. Vulei i a rak tlongmi minung pawl nih cun ti zan ihnak ding i kan i sakmi thlam te khan rak kan fir piak cang hi ti. Ma cu cuan ṭialmi te ummi si cu. Le cucu Pathian nih hin a sermi thil hrawh hi a kan siang lo i hi a sermi thil tu in amah hi theih khawh lengmang, hngalh khawh lengmang, nikhat ah lammi kan i chawh ah atu ahcun sualnak tu tam deuh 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 hmuh lengmang si. Pumpak kan i zoh zongah tlamtlin lonak i hmuh lengmang si. Makha thil vialte kha zei ruang dah si ti cun minung tampi zumhnak ngei lomi cun Pathian hi a ṭhawn tuk ko si ahcun zei ruang dah hi vialte ha kham ko lo, biahalnak um lengmang. Sihmanhsehlaw hika Paul nih a timi cu Pathian nih hin ti cawnpiaktu a ngei bak lomi, thawngṭha a thei rih bak lomi hmanh nih hin cunglei thlarau sertu Pathian um ko ti cu an rak theih khawhnak ding lam he a rak tuah dih cang e ti. Cu lam cu an tuah dih i cucu zong cun zum lo thawngṭha chimtu tampi zong nih an chimh hna zongah a zum lomi kha an um i a ti. A hme 21 in 33 ah a ti. Pathian a um ko ti cu an zum ko nain biak ding a si timi kha an chim duh ti lo ti. Worship timi kong kha mino pum kan thok zan ah ka chim cang kha. Biak ding a si timi kha an chim duh ti lo i zeidah an van i ser kan ti si cun milem timi tu kha an i ser a ti. Makha Pathian a um lo a ti taktak tu kha an si lo natein an nun taktak nih a biakmi kha milem tu kha a rak si ee ti. Cu milem cu philosopher vawlei cung i mifim minthang pakhat a simi Lee Corsos nih a timi cu milem timi cu a hlan lio Judah mi chan le Israel mi chan lio ah cun Moses hmai ah milem an i sermi cu Sinai tlang a kai karlak ah cawfa te kha an sui te pawl in an ser i ma cu an rak biak e ti. Sihmanhsehlaw kan ni chan ah cun milem timi cu khakha bantuk yohtupi inn chung i sak i tauh kha cu bora bata lawng te hman ni si i Khrihfabu pawl nih kan milem cu kan nun ah Pathian nakin a bawi deuhmi thil kan ngeihmi paoh kha milem a si i khakha kan nun a uktu si caah kan biak he ai khat a ti. Kha thil vialte kha Pathian nih a hmuh tikah hi hna pawl nih hin ka sermi hna nih hin ka duh ning in an nung ti lo a tiin dantatnak a tuahmi kha a hme 24 in 27 ah chim i mi hi tu zong tu chun ah fak pin ruat u nu le pa u le nau hna keimah ka nun zong nih tuah rung si. Hihi ṭhatlonak tete kha chang chang tete in kan tuah i Pathian biak ding kan ti ko mi zong ah khan he tiah kanmah milem te kha kan biak peng ko tikah hin Bawipa nih dantatnak tuah lo num ve lo a thinhannak cu mei al in al ve cang i a tuahmi cu zeidah si ti cun an sual in i chir hna seh ti kha si ti lo ti cei chin chin in sual ta lawlaw hna seh ti kha si ti A hme kha zoh law 24 27 a chimmi cu cei chinchin in sual ta lawlaw ko hna seh a ti. Cu cei chinchin in sual ta nak ding a chap hna cang ahcun ti an lung kha fim ti lo la taksa duhnak thinlung kha a chap chih hna ti. Desire timi kha a chap chih hna le cu desire cu a zeiti hmanh an tei kho ti lo i zeitluk in dah sualnak a karh ti si ahcun pa le pa i duhnak tiang an phan a ti. I thahnak te hna zong kha zeihmanh an rel ti lo a ti. Nu le va i ṭhen zong kha zeihmanh an rel ti lo ti. Fa le pawchung ummi thah zong kha sual ah an rel ti lo ti. Mah kha kha Pathian bak nih amah nih tuah hrim hna seh ti a chapmi hna si ti chim ngai lo tuk cangmi biak zongah amah biak kha biapi ah a ruat bak ti lomi pawl kha kan nih kan ruahnak le kan i cawnpiaknak tawn tete ah khan cun eh tete seh remnak ding ah ti vancung mi a thlah piak colh na ti kha si ti lo ti naten a hlaw na ma hlaw na lo na an zual cikcek hna seh tiah mah tete khan a tuah a tuah a tuah a tuah hna i a ti pa le pa sualnak tiang le mi thah lainawnnak vialte kha a chuahter dih tikah ti Cu bantukin Pathian vailamtah tung minung le Pathian i pehtlaihnak kha a rawk cikcek dih i a chiah hna tikah khan ti zeidah a rawk chap kan ti cun a phei lei in a chiahmi Bawi Jesuh Khrih nih Pathian he a kan remternak ruangah minung pakhat le pakhat i daw u i daw u a kan ti lengmang mi kha a rawk cikcek dih i a ti. Cu tikah cun zeidah cang ti cun Baibal ca tein ka van in rel piak hna la maw? Annih cu ṭhatlonak a phunphun le duhfahnak le puarnak le nahchuahnak in an khat i an lung an khat i an lungthin cu lainawnnak le i dohnak le i hlennak le zaang-ennak in a liam in a liam. Pakhat le pakhat an i congoih, an i thangchiat. Pathian kha zei ah an rel lo, an lung a puam, tlangil ngual in an um, an i phorhlaw, ṭhatlonak tuahnak lam kha an ruat, nu le pa nawl an ngai lo, an ziaza a ṭha lo, an biakam kha an let lengmang, midang cungah zaangfahnak le zawnruahnak zeihmanh an ngei lo. Hi bantukin an nunning a simi cu thih awkah aa tlakmi an si tiah Pathian nawlbia nih a timi kha an hngalh ko ee. Kha vialte thil a chuahnak ding i a hram a thok bik cu a ruang tampi kha ruah lengmang ruangah Pathian dawtnak kha kaltak i a pahnihnak ah hi vawlei cung i kan hmuh kan tonmi cungah Bawipa thawng na si timi te philh i lawmh khawh ti lo i ṭhatlonak tu kha tam chin lengmang mang karh tikah Bawipa nih dantat hna tikah khan direct in cawnpiak colh si loin cei chinchin in a tuah tawn hna i cu tikah cun minung vialte pa lam mah nih pehtlaihnak kha a rawk chin lengmang a rawk chin lengmang i i congoihnak zei rel lonak ṭhatlonak phun vialte tuah zongah poi ti ti lonak lungput kha a chuak khomi tiang an phak tikah pakhat le pakhat i dawtnak le i zawnruahnak zong kha a um kho ti lo i cu bantuk cu hi Pathian thinhunnak nih hin minung innchungkhar a chuahpi khawh tinak kha si. Khrihfabu chung ah chuahpi khawh tinak kha si. Hawi le kom karlak ah chuahpi khawh tinak si. Cu thil vialte a rak i thawknak hramthawk cu Bawipa he i pehtlaihnak duhsah tein duhsah tein rawh ciammah duhsah tein rawh ciammah nak nih khan a donghnak i Pathian nih auh ṭhan a van duh hna lai ah khan a chuahter khawhmi a fak bikmi thil cu a si i cu tikah khuasa ṭimi nu le va zong rem ti lonak nikhat cu fawite dem i chun hnu ah rem ti lo a thaizing i rem i a thaizing ni thum i rem ti lonak Khrihfabu i ṭhennak i cheunak vialte hawi le kom zong i chawn duh ti lonak mi fawm rat lai ṭih dingmi zong tam tuk umnak kha bantuk thil vialte kha kan nun kan nunnak i kan ton cio tikah khan ti aw Pathian lo ngaingai cu si kho ti lo te ti khua an van ruah tikah Paul nih a timi cu video kan zoh i a donghnak zawn te khi si he keimah he ka tahchunhmi cu Troy zaka kha zohmi nan um maw? Nan um men la te Troy kha cu a ṭha bakmi si le voi thum voi li ai chapmi zong kan rak um men la. Brad Pitt zong cu tuzing khan ka zoh le vawlei cung pa ai dawh bikmi ah ai tel ve rih. Brad Pitt kha mah min ta pa kha. Nan kei kha ka lung chung tein vei lei ah ka ṭang ziar cu ka zoh poah ah khan Greece lei mi pa i a upa ah khan ka ṭang. Hi pa nih hin ca tei te bak la ka ti. A donghnak i a van thah taktak khi a pa bak a mitthli he zan ṭim ah kal i hi ka fate cu a thah le thah cang ko. A ruak vuinak te tal cu nawl rak ka pe ti a va nawl hna lio te kha. Ka feeling out ning hi cu minta min tami a nu le pa nih khengkhap tukmi vialte hna kan van zoh kan van zoh a donghnak an i co te la ma kan van ti co lo hna an van um mi kan i nuam lo bantuk khan minung tuanbia kha tu wi ka van chimmi zawn khan dong selaw zeitluk khan dah va zoh chiat hnga sinain Paul nih a chim pengmi cu minung tuanbia kha mati khan Pathian he kan i pehtlaihnak kha dong loin ti kha khan tuai cikcak in vawlei kha a chiah dih i sifak le mirum thleidannak khan a khat dih cang pakhat le pakhat i entainak khan a khat dih cang kha bantuk a hong si tik tu ah khan aw tiah a fapa Jesuh Khrih te kha a van pek ṭhan i Bawi Jesuh Khrih cu nung thai loin vailam cungah a thi i ṭhawi kai ka ṭanh tukmi pa thimi bantuk si lo nih cu amah Jesuh Khrih nih cun hi vawlei na nunnak te kha nai tuak ṭhan lengmang tikah khan ti mah le mah sual i phuhrung in sual i phaw in lungnuam loin a luan ciami kong na ruah na um maw Hmailei kong na ton lai dingmi na ruah tikah teh lungrethei tuk in na um maw? Ka sinah ra ṭhan. Na caah keimah nih kan ngaihthiam cang ka tuar cang tiah an ti. Keimah sinah ka vel hi lak law ka zum law keimah nih nangmah khamhnak ca cu kan serpiak lai i ka pa he pehtlaihnak ṭha thar nan ngei ṭhan lai i na hawile le na nupi le le na chungkhar le na community he khan pehtlaihnak ṭha nan ngei ṭhan lai timi kha atu ah khin cun company biachim i chim ahcun pakhat le pakhat thil i cawk lai i sachoh tuah lai i deal ti an auhmi bantuk khin Bawi Jesuh Khrih nih a kan ti. Amah belte cu na co hrimhrim lai, na co lo hrimhrim lai ti kha amah nih a khiah lo caah khan dawtmi u le nau hna vawlei cung kan nun chungah hin mithiang pawl nih Pathian nih lungfak cikcek i chiahmi hna zong kha hlaw bal hna lo i an tuahmi thil cu a huat ko natein an minung cu amah muisam kengmi an si caah khan amah cung fahnak ai pe lengmang mi si ti lonak ding caah amah he rem ṭhan nak hnga ding caah fapa tu kha hman ni cu fapa nih cun zungzal a kan auh ko timi te kha hika zawn ah hin Roma ngan pakhat zoh in tuchun caan ah hrawmh kan duhmi hna si Bawipa nih thar thluachuahnak kan pek piak ko seh.